Unu look weh mi a go boil. So after mi tek out mi jackfruit seed, mi decide to put dem up on di fire and boil dem. So what mi do is get some ice water with little salt in there and wash mi jackfruit. Sweet, yuh see? Cold water. I don't know the benefit of jackfruit seed, but dem jackfruit seed deh just taste so good. It remind mi when mi a pickney a Jamaica and use di baby feeding pan and boil jackfruit seed pan wood fire. We never used to mek jackfruit seed waste, yuh know. Dem time deh we a likkle pickney, we healthy, yuh know, 'cause we eat di good things dem, yuh know. This just taste so good and remind me of where I'm coming from. You know, I always remember.